¿Qué onda, gente? ¿Qué onda, gente? ¿Qué onda, demons? Demonitos, demonitas, demoniones, demoñunas, viejas demonias, viejitos demonios, nenes demonios. ¿Cómo están? Yo estoy rojo porque estaba en una orgía, porque estaba haciendo unos trabajos por acá atrás, en esta cama. Está por ustedes pensar qué estaba haciendo. Bueno, son las 3 de la mañana, creo yo. Ah, no, 2:50. Hoy es Halloween, ayer fue Halloween, pero esta noche sería Halloween. No sé si entienden. Feliz Halloween para los que creen en eso, para los que festejan eso. Y para los que no festejan eso, no le voy a decir feliz nada, que sean infelices. Y bueno, voy a reaccionar a este video que se llama Audio en 3D Terror, el viaje al infierno. Que es un viaje, que es un audio 3D, es audios que van a sonar a toda puta en esto, y que supuestamente yo voy a sentir como que estoy pasando por el viaje este. Si quieren escucharlo sin ver mi cara y sin ver mi reacción, vayan y busquen así como está escrito, y si no, quédense y reaccionen conmigo. Yo voy a ver si me da miedo o si no me da miedo, a ver qué onda. Y bueno, espero que les guste y vamos a ver qué onda esto. 1, 2, vamos a ver el volumen, tanto 3. Bienvenido a mi video para el siguiente. Por favor, cierra tus ojos. Bueno. Sin importar qué pase, no los abras. Sin importar Esto qué pase. es sonido holofónico total. Shot. Oh shit. Okay. Puto de mierda. ¿Quién gritando? ¿Qué grita? Gracias. Supone que llega al infierno. ¿Listo? ¿Listo? ¿Eh? Bueno.
Espero que a ustedes les haya asustado mucho. A mí hubo una parte que me asustó. Cuando viene un Gil corriendo, parece que corrió por acá, sí. Y pasó por acá. Esa parte me asustó. Bueno, espero que a ustedes les haya asustado. Dejen su me gusta por todo, hasta por mi ceja. Nos vemos. Nos vemos, guisata.